Anjing, setiap kali lo nge-flush toilet, tapi tutupnya nggak lo tutup, itu tuh nyebur partikel-partikel kecil ke udara. Dan kalau sikat gigi lo ada di deket situ, dia nyerap semua tai-tai itu kayak magnet, coy. Ih, serem, nyo. Studi udah buktiin, partikel yang terbang itu bisa bawa bakteri sampai kotoran lo juga. Jijik banget, kan anjing? Solusinya gampang, kontol. Tutup tuh kloset sebelum nge-flush, terus simpen sikat gigi lo yang benar. Jangan lo taruh nganggur deket WC kayak nggak punya otak. Cuma modal kontol doang. Banyak orang nggak tahu soal ini, makanya lo jangan jadi salah satunya. Jijik-jijik sendiri ntar.